Jotono phung kaham haino hai lamsukani katal blogo tabo ke phungai sri sri do ma ko mikuma haplo mani tu sauka miya bu mamja ke tini hinke bubar perjakta hinke te bukhang mikuma bu mani rikha hinke bukhri ko se norom mudo sakang bu kisa misa masa jak do tini hinke waise bukabang mani rikha hinke amake te kesa ja obubang phangsa se gana amake ko norom khe rimi lungo do amake baro duita jar khe obo khe sisa saya hinne alada khe nori tonkha Hingke tabo ke mas sanami tongo do bo sanamkan ke busu ke nana wini saploi rio hingke ang tabo basini kisa tuni rigana hene nai tongmani ke boroke busui sanami rike busuk saploi rioi kutuklai tongo hingke tabo ke ang moi songbai ka do kangrong ri songdingke ang kangrong ri songka amani mote ke bosi kholi tu mani ba boje ke jana musong ama ke songri ka thoka hingke amo ke sari ko phuno sajangna he phungo phuno sajangna hine narigri khata hingke amo ke mukma hablok tei barsamani rikha hingke amo gobai bobai baksa ke dai tonai ke gangla boso ko berma buti abajabe ke sari rikha hingke tabo ke sarik ni do ko gudokle khailia moso pheko ke rikha beram buti khlai ka ta ambo hingke tabo ke ang mami rok songbai kisa rest khai tongmani kolom khahinai tabo to belai ke tungya da baginai haise kolomo sundini 2-3 ba tukuna nango hingke mami songbai kangke ang ko tuku sinai mami bo songbai kaba hingke tabo kisa rest khai tongmani mar ke tubu tung soga tini hingke baginai mukhang ro waise pek ungjak hingke norok tini ni blog no soya sang nai tongni paithak jora khakhlai norok naithok jagano hinai hingke amo kheo gangla bosok beram puti khlaimani norong phunu yada amoni do amo thui thangka bagino o jagani bosok rok nang suturgui nawi kholai nawi beram puti khaimani haino dong rok bo kuchungjak si do abse tamke bo thui thangka ok dek amo kisa misa tei kathang tongkho o dongo joto kuchungjak tei bwthai gora rok bo kwbangma thaijak ngomse masalia hingke amo ke sosa bo kisa pono hamya buchuk bono ang naikene khlai bo muskirio phungkhirio ke tuiluo salbro pono tuiluo amo tei bo sikon hingke amo ke gangla katal achaimani amo ke ambo sosa hingke amo bo gangla o jagani bo kaisa thui thangka hingke amo ke phantok oro ke phantok bai kokleng hingke o jaga hingke ko thaisimo chakmara kosoi tabo ke ang muirimi khagoi tongo khanani bagoi burang na naikha koto ke toni rimani sikon hingke phaisa kari maya hine buphang bo kombla hingke tabo ke belai burang naikha khana chanani bagoi hingke tini khagoi toni khata busuk rok mano naiyana phaisa rok mano maya
Tabukhe amani banta mimorong mui songui tongo aba jaki sari rikha angkhe maljago chaimiya abagene ang chagalak borno simi songui rikha ta kisa bosi thokjago hingkhe ba tabukhe mikhumu tokke kholna phaijak onko buphang mikhumu je kwbangma khe maya da o jaga no mano o jaga no alada alada khe bo pero tabukhe mikhumu tokke peri tongkha obo satung ni ramprai tongbaikha hingkhe watui phurule amo haste kotor kotor khe kiyogui tongbaijak hingkhe bwsuk rok mano naigano hingkhe norok bai next vlog o taisa malai phinai.